Oh memang nyerimbun malang lei si daun lei anak pelo oh diambil lana oh Tuhan oh pasalalamo oh diambil lana oh mintu sase oh pasalala amodai honan tadi lakaset paei ona nombor ladu ho anak lama jalang tuan oka nombor latigo Hosi manggole lanan bongko kondisi gue yang lajangan itu tangi mande sabarila sadang manangi bantu itu nyoabean kapalo minantu nyolap kapalo elo nyobarasian nabe la barasi kapalo badan erni tuan itu kalau dah kok dihitung ala barasi badan anak di sinan kalau kok dihitung onde erni anak mande tinggal yo mande anak di pondokku kato sampai sabantu itu kondak di rumah badan mande kamano erni mande kamangadu yo ala erni lei kamangapai ba itu bana kato erni Mandela berang bantu itu suami jauh di rantau kondak jo tinggal di rumah mande kamano ketampe tinggal takut tinggal dalam rimbo anta tinggal sepanjang jalan memandang akatu anak cu itu batambah ibu hati mande dai batambah ibu dati mande indak to etong lamu tinggan erni sadang tinggal yo mande sabarila tinggan ninyo di sinan balai rajo kaulu balai di dalam lawi
tolataan Erni sinandolu sabarila nang kita japui dae sabarila dae nang kita japui indak to etong do lamu-lamu ade inyo sabarila tadi usao lai tatap juo bau sao narui manarui di sinan kalau kok dietong sadang bau sao nyo bantu itu abi bulan baganti bulan sabulan ninyo di sinan naga dek buyuang sabarila abi bulan baganti hari abi hari baganti pakan manggale setio hari nduk samang bertambah sayang nan sitampi hari bertambah elo bertambah jaya dipandangi di sinan kalau dibilang dak disiko doda di palamo nanggale bertambah maju dietong buyuang sabarila tio arit masa bantu itu pandai yo kawan samo gadang dak nam pernah batangka do yo kawan-kawan ba itu kalau kok dibilang abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan la cukui yo 3 bulan ado menyalang ampe bulan nyo tinggal di daerah Pekanbaru dietong piti nanado lai talunggu piti sabarila mae yo lai talunggu pak piti dek badannya nyo cali piti nanado piti ko ado ampe ratui ribu labi di sinan berpikir sabarila lampe bulan labi lo awak disiko kondak dikirim Erni piti juala Erni kakak makan la ukuran malayan dia Erni udah sama dia ba itu katonyo sabarila indak disiko doda di palamonyo bue sure sapucu aisi sure sabarila onde dia kandung Erni dia dia udah danga di Erni abe iko sure nan udah kirim kini udah di Pekanbaru karajo manggale ikan batanang lah dia Erni dia di korong kampung dak kalamo do dia udah marantau paling lamonyo jangka setahun ba itu bana kato isi sure salamat ndak adik Erni malayan elo yo marawat anak abe yo na mama abe anak awak co itu bana isi sure 100 pakai piti ado bapiti madie ampe ratui kau untuk biaya malayan die kau untuk biaya Erni malayan ba itu bana katoinyo indak dietong lamo indak dietong lamo bana yo alamat sudahnya bue dari pakan lape pak kamaro jambu ba itu kalau kok dietong lapenyo kapo saya aji co itu kalau kok dibilang indak lamo sesudah itu lape sure kapo saya aji rampos mantan kamaro jambu ditanyo rumah mande Erni ala ditunjuan dirang banyak nyo tunjuan dirang basamo nyo jale dirang pos tadi nyo langsung kalaman rumah mande satu tibo di tanggal labu nyo baco assalamualaikum alaikum salam keto mande akabayuang keto mande tadi di sini rampos kabakato onde ibu dengan bana iko sure bu ado dari Pekanbaru kabanyo sure ambo baco tas tuli ado di luanyo sure ko dari sabarila kau untuk badan diri Erni bu kau untuk
Untuk badan bu diri Erni kato sampai serupo itu nan Erni mayuang indak di rumah dia lambo menarimo kato sampai rampos menjawab lain dak ba abu ibu menarimo menjawab ibu sekutiko dia lo nyuambo menarimo nan sabarilah tu minantu dari ambo nan Erni anak dari ambo coy itu kato mande kanduang mamandanga kato mande ko iyo bu lain dak ba tando tangani sure nangko manando anala ditari oh di sinan kalau dai oh kok dia tong nyutando tangani sure di kandung selesai sure di tamari tando tangani rampos laba balik pulang sure nyo ambil di kandung nyoba naik ati rumah satu letibo ati rumah duduk dakok kurisi bapak dari Erni satu lah duduk dakok ayah Erni nyo suntang sekali amplot sure oh tuane satunya suntang dan amplot sure alanya tababang sure di dalam piti na ampi tersuntang pulo nampaklah piti madine kanduang balun sure doda nyo ambil dolu nyo ambil piti sakutiko nyo etong piti nanado piti kuado ampe 100.000 baru bakato lay mande kanduang tadi danga de ayah badan Erni sure konda awa agian do bake Erni sure dibaka angwi piti ko awa malapienyo ayah Erni mandanga kato madai bantu itu menjawab sekali buyong ra ini kok laco itu made ibu nang kaelo nanambola kam nurik sajo ndak kamalarang do cie ju kato sampai sarupo itu nan piti nyo ambil de mande Erni nan sure nyo bakang angwi ndak dapet di Erni lain ndak kanyo agian ka bake anak kito etong badan diri Erni to etong nasib tubuh Erni agak dinyo Erni tadi di sinan kalau dietong akarajo badan inyo awak bare sabantu itu kok musin urang mamuke atau si Erni elopuke ba itu nasib badani ba itu kalau makok dietong indak dibilang do lamo bana naninyo si Erni sekutiko lama elo puke pak karajonyo kok tibo kanera